Okay guys, share ko lang to. Tumating ng order natin na cheap rodent repellent. Anti-mabait guys. Masubukan natin mamaya guys. I-spray lang daw ito natin. Hindi sila mamatay pero tatakbo sila sa ating bahay. Lalayo daw sila. Dahil hindi nila magustuhan ang amoy nito. Try natin mamaya guys. Try na natin na guys. Spray guys. Yan. Kita nyo naman guys. Yung mga dumi nila yan. Yan. Dami. Try natin. Kung babalik pa kaya sila. O tatakbo sa bahay natin. Dito din sila daan guys. Yan. Dami guys. Oh. Yan. Sila daan guys. Yan. Banda guys. Yan. Dito. Thank you for watching. Please subscribe.